Hello everyone, welcome back to the channel. Today we're watching episode 3 of Dangerous Romance. This reaction is brought to you by my Patreon page. You guys got us up to 100 patrons, so as promised, like I said in my other videos, I'm reacting to Dangerous Romance. But if we get to 200, I will finish my reactions to Tales of a Thousand Stars. I've only seen 3 episodes, so if we get enough patrons, I will continue watching that. And then after that, maybe we'll add Hidden Agenda to the mix. Depends on what you guys want. So, link below, become a patron, help support the channel, and help get extra content here on YouTube. With all that being said, let's get right into it. ถามจริงเหอะมึงทำแบบนี้บ่อยปะวะอะไรก็ที่ถือปืนมาไล่ยิงคนอีบ้ากูไม่เคยทำข้างในไม่มีกระสุนด้วยซ้ำอ่ะแล้วมึงคิดไงถือปืนมาบ้านกูเวลาเนี่ย Right. ตอนแรกกูก็กะจะมาขู่มึงไงก็พ่อมาต่อยกูอ่ะกูก็เลยโกรธแต่พอกูเจอมึงในสภาพนั้นเนี่ยก็ต้องไหลตามสถานการณ์บอกว่ามึงนี่แม่งเฮี้ยในใจจริง He really is. ไม่เป็นไรก็ถือว่าเจ้ากันที่มึงมาช่วยกูแล้วเฮ้ยจบเฮ้ยแล้วเรื่องติวอ่ะมึงว่าไงมึงบอกพี่กูไม่ใช่เหรอว่ากูคือพี่ติวกูก็แค่ขี้เกียจอธิบายพี่มึงไงแต่เรื่องเงินเนี่ยกูพูดจริงนะเว้ยเห็นไหมเฮ้ยค่าอะไรกูยังไม่ติวมึงเลย Well, didn't start. เป็นค่าที่กูทำมึงตกงานก็แล้วกันหลังจากนี้กูกับมึงจะได้ไม่มีอะไรค้างคา Okay, here's the thing. เก็บไว้ Please, you need the money. Let's not act fool. ถ้ากูรับเงินแสดงว่ากูต้องติวให้มึง Okay, then tutor him then. ต้องไม่เอาเก็บไว้ได้ถ้างั้นพรุ่งนี้ Okay, so เจอกันห้องสมุด I despise him. He is awful. The show is kind of not agreeing with how I feel, it seems. ไอ้สายลมกูไม่ติวนะเว้ย The way he bullies him, the way he said to get him to lose his job, that whole pedophile thing on the thing, สายลม inexcusable. I don't know why the narrative, the show's narrative right now is kind of like, oh, it's no big deal. We're even. Teehee. That's insane to me. I know this is like standard boys love situation where like one half of the pair, even both of them, are awful to each other, but then like it's no big deal. That's a big deal, y'all. I am disgusted. The first 2 episodes really set him up to be just vile, and I can't get over it, at least not yet. But just seeing it just now, how it was just like, oh, Teehee, you're so crazy, we're gonna go over it because you saved me. I mean, he went to his house with a gun. I don't understand. I know he saved him, so like, but that doesn't excuse the intention he had for going over there. Him bringing a gun. I don't know. I know I'm supposed to be like, well, he's not mad about it, so I shouldn't be, and I'm trying to get into that mindset. But I think what makes it worse for me is, like I said, the score. This show is supposed to be presented in a more goofy tone with that score, so it's like lighthearted and fun, like tee hee hee. It pisses me off. I hate it, especially when the other half of the show it's not even a comedy. I guess it is a comedy, but a dramedy. The score pisses me off because it gives juvenile Disney Channel. Because even Glee has serious moments, but it was a comedy. But the score and certain scenes didn't flip the tone upside down like this show does. Oh my god, it irks my nerves. But I'm open to seeing how they get shipped. I'm not on board the ship. I don't want anything a part of it, but I'm open to hearing it out to see. Sorry for the whole rant. You're probably like, boy, anyways.
No, he has to go วัน study. นี้กูอะมีติวที่บ้านว่ะติวหนังสือติวความรักโอ้โหไอ้ติวมันโคตรน่ารักเลยว่ะผมไม่ไหวอ่ะอยากติวทุกวันเลยอ่ะโคตรดีนะเจอกันเพื่อนเจอกันไหมเจอกันบายบาย Yo, I need to shave. I'm shaving tomorrow. Ooh, 'cause this is so gross. มึงไม่ดีเหรออะไรบอกว่าพี่ก้อนนี่มึงโดนแบบนี้ทุกเดือนเลยเหรอถ้าไม่มีเงินจ่าย I wish he was less awful. Like, if he was just. He did terrible things to him and his friend. Like, terrible things. Lit that boy on fire? Like, you gotta be kidding me. Ugh. But I said I'll be open to it, so let me just see what happens. โทษทีอ่ะพอดีกูติดธุระไม่คิดว่ามึงจะรอเนี่ยกูไม่ได้รอกูนั่งทำชีวะอยู่ใกล้เสร็จแล้วไหนมึงจะให้กูติวอะไรว่ามาเทสก่อนเรียนเริ่มวิชาเลขก่อนทั้งหมดนี่เหรอก็ดูไม่ยาก I will say, I love how he was just playing soccer, but his hair is laid and he ain't greasy, ain't sweaty. I'm not seeing no stains. The soccer outfit is pristine. Interesting. There's no reaction to a smell. Huh. 67เต็มร้อยเฮ้ยขนาดยังไม่ติวเนี่ยพวกกูเก่งใช่ปะ Absolutely not. เก่งเฮียเลยล่ะอันนี้มันของมอต้นแค่มอต้นมันยังได้67โอ้มอปลายไม่ต้องพูดถึงห้องสมุดจะปิดแล้วงั้นเดี๋ยวมึงเอาเนี่ยกลับไปอ่านที่บ้านแล้วคุยกัน I said the score sounds like Disney Channel, and it does at times, but it also sounds like classic Disney movies, like Robin Hood, The Jungle Book. You know what I mean? Like those scores from those older classic ones from like the 40s and 50s. Okay, I don't know if that scene was necessary to be that long. Wait, was this place used in The Player? Whose apartment was that? Was that that one guy's? It looked familiar, but maybe it doesn't. Oh. For some reason, that controller sound like it don't work. Like it's not even on. Oh. Oh. Hey. ย่าบอกว่าพ่อกลับดึกแล้วพอดีพ่อประชุมเสร็จไวแล้วนี่เห็นย่าบอกลูกมีเรียนพิเศษไม่ใช่เหรอทำไมถึงมานั่งเล่นเกมได้ไม่ต้องทำหน้าเครียดเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องใช้ชีวิตเรียนมากไปปวดหัวเปล่า I don't understand this relationship. เล่นฟีฟ่าด้วยเหรอพ่อรู้จักเกมนี้เลยครับตอนพ่อไปหาเสียงเนี่ย I don't understand. I don't. ท่าทางน่าสนุกนะ
I mean, the first time we saw the dad, he didn't seem like a stern, strict parent. ให้พ่อช่วยบอกย่า And even just ว่า now, ตั้งไม่อยากติวแล้วอะเป็นใครโดนบังคับมันก็ไม่ชอบหรอกพ่อเข้าใจ he's like being the cool dad, สำหรับ or พ่อนะแค่ตั้งไม่ต้องซ้ำชั้นก็พอแล้ว it's almost like he wants his dad to be strict on him, and the dad doesn't want to be strict on him. So now it's a weird balance. Is that what I'm picking up, or am I just like มากินข้าวให้อร่อย reading it wrong? แล้วก็นอนสบายๆ Because he saw his son getting shook just now, so he's like, "Let me calm down," and like, "Cool, dad." ถ้างั้นเทอมนี้กั้งจะสอบผ่านทุกวิชาครับ Okay. ถ้ากั้งสอบผ่านทุกวิชาพ่อสมิธไปให้กั้งได้ไหมครับ Okay. เอางั้นเลยเหรอ กั้งอยากลองดูครับ เอาสิพ่อตกลง I'm trying to understand this character, guys. I'm really trying to. I'm like, วางตังกูเลยว่ายังไงกั้งก็ไม่มาติวเว้ยจริงอยากเข้าเดี๋ยวไรว่า it's like he wants a strict situation with his father. I'm not getting that. จบผมเติมสองล้านกูว่าใช่ว่าล้างไม่ดีหรอก But it seems like his dad is like doting on him a little bit, a little babying him a little bit. But not really, kinda. It's very interesting, this dynamic. ออกเข้าให้ไปเลยรับรองได้ผลชัวร์100%เจ้าโอ้ยพวกมึงเป็นเหี้ยนะเนี่ย Ooh. กูไปติวอ่ะไปเจอเอาเฮ้ยแล้วไม่ได้ข้าวเหรอไปกินเฮ้ยไปไหนได้เงินมันดิเด็กตอบอะไรเด็กเท่ากับอะไรห้าไปเฮ้ยคือนี่ผิดเหรอถูกเฮ้ยแสดงว่ามึงก็เริ่มเข้าใจแล้วดิเชี่ยกูไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากูจะทำถูกอะถ้ามึงเข้าใจแพทเทิร์นเนี้ยตรวจข้อไหนมึงก็ทำได้แล้วอย่างนี้ก็เริ่มชอบวิชานี้อ่ะแต่ก่อนนะกูโคตรเกลียดเลยแต่กูว่าตอนนี้กูเริ่มชอบแล้ว I like math now. Cue the music. Romantic tension. Y'all gonna be sick of me. I'm so sorry. I'm not sure if this show has like large stands. I know people really like this pairing. And I'm a fan of both these actors. I'm glad they're getting their moment. I just... And I do like when the main leads get along. It's almost like his terrible stuff he did, and they were terrible. Ain't no big deal no more. Just like that. And listen, I didn't want them to drag out their tit for tat forever. I was annoyed by the end of episode 2 with it, but...คิดดีๆนะเว้ยว่ามึงจะจบเรื่องตอนนี้แล้วมึงจะให้กูเล่นมึงจบม.6กูก็แค่จะสอนให้มึงรู้ไงว่ามึงซื้อได้ทุกอย่างถ้ามึงยอมทำตาม I'm glad you ain't forget, because I didn't forget how he was.
Okay. All right, because I was like, cause where did he apologize at? Where did he like, you know what? Let me make it right with you and your friends. Let me right my wrongs. I'd be like, all right, I bet I'm gonna give you a chance to do that. That's not what's happening. At least not yet. I need that to happen for me to move forward a little bit, cause you can play all the music you want and be all sentimental with all you want, but oh my god, he pissed me off. Just seeing those like flashbacks, I'm just pissed off over again. เดี๋ยวกูกะจะแวะที่นึงก่อนกลับบ้านอ่ะเฮ้ยไอ้ข้างเฮ้ยจับดีๆดิ Absolutely not. No, ma'am. I guess because I was watching Only Friends and I forgot that is not necessarily a boy's love, so it's different. Because in that show, the boys will have these kind of moments like this, but it's not presented as such a pivotal bonding moment. They actually bonded and got to know each other. And some of his physical attraction, it's like all those things are apparent and obvious and said and shown. So there's no need for these moments to kind of shoehorn in romantic tension, which I think this might be what they're trying to allude to here, which is common in boys' loves, obviously. But to go back to something like this, I'm just like, oh. I know. Stop complaining. Stop complaining. It is what it is. ไหนมึงบอกใช่ไหมว่าฉี่ไหนจบงานนี้วะกูปวดฉี่แล้วกูก็หิวด้วยนั่งเลย Boy, it's late. You talking about some? Sit down. I mean, if you're paying for the food, if you're paying for the meal, might as well. Oh no, we not these prices. เออกูว่าเดี๋ยวกูกลับบ้านกลับทำไมมึงนั่งนี่แหละเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง Oh, okay. กูกินอะไรก็ได้กินไม่หมดงั้นเอาสเต็กเนื้อริบอาย A52 ทีครับ Damn. I mean, I shouldn't be surprised. That was on the menu, but goodness, that seemed like a lot of food. Okay, let's get to know each other. Let's do that first. Let's do that. มันคืออะไรวะสเต็กเนื้อ A5 ที่เหมือน A4 อะที่เป็นกระดาษหนากว่านิดนึงเอา A4 กับบาง A5 นั่นนะ Okay.
อะไรเพิ่มไหมงั้นเดี๋ยวผมไม่กินก่อนนะกินก่อน I'm trying to figure out what that scene was for, because we didn't learn nothing about any of them. We knew he's rich and we knew he's poor, so like they just reiterated that. We got that point. มีเรื่องอยากจะถามมึงคิดยังไงถึงเปลี่ยนใจวะเปลี่ยนใจเลยวะกูกะจะมาส่งมึงเดี๋ยวนี่ไม่ใช่เรื่องนั้นกูไม่ถึงเรื่องติวอะทำไมมึงถึงเปลี่ยนใจวะ Okay, this is okay. Let's see. Yes. กูก็แค่ Okay. All right. All right. แค่นั้นหรอทำไมหรือมึงอยากให้กูตอบว่ากูอยากให้มึงภูมิใจในตัวกูกูเข้าบ้านละเดี๋ยว อะไรวะกูเห็นมึงชอบสเต็กอะเก็บไว้กินกับพี่ That's nice. เสร็จแล้ว It would have been nice if they got to know each other at this damn dinner. We ain't learned nothing. ขับรถดีๆนะ Darn, missed opportunity. But we got like what, 12 episodes? So I guess they'll get to know each other at some point. I just don't get. Because even in the Korean drama, they don't present the romantic tension like this. But this is classic boys love. You know, fair. Like this is what happens in these shows. And I never loved that part of in these shows, but I just, why does it agitate me so much now? รถจ้างพรุ่งนี้ไปไหนปะ I think because I watch so many Korean ones, and even watching OnlyFriends now, I'm just like, I got so used to it not being as วันเกิดมึงนี่ forced and corny. ไม่ว่าว่ากูต้องติวหรือเปล่าเอ้าแล้วคืนนี้มึงติวเสร็จกี่โมงเนี่ยไม่รู้อะต้องเช็คไอ้สายลมก่อนนะไม่ทราบนี่มึงติวหนังสือหรืออยู่กับแฟนวะอะไรๆต้องมันตลอดเลยเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นมึงพูดนะนี่สงสัย Excuse me, why can't you just be like, I'm trying to get my grades up, set my cookies up, so I'm doing what I need to do that. Because my grandma ain't playing with me, and I need to do better. You know, because... Okay. กูทำโจทย์ยิงเสร็จแล้วเฮ้ยไม่ใช่ได้นี่หว่าถ้าใช้ได้แบบเนี้ยเปลี่ยนไปทำฟิสิกส์เลยไหมกูก็อยากทำงานนะแต่ว่าเช็คชื่อแอนดิวที่บอก Not Teacher Andrew. เขาสอบมิดเทอมจะสอบเป็นแบบสอบเป็นคู่เอ้าแล้วที่เชื่อไม่บอกกูสักคำหนึ่งอ่ะ You know what? I kind of wish they had like in the narrative, kind of like a timeline, so we know how close these exams are, what he needs for these exams, so we have a little more attention, a little more something to look forward to, because it's really vague. Like, I don't know what. because ก็ประมาทแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกูพูดทีไรแม่งก็ประมาททุกทีอ่ะข้อ
ษาแบบนี้มันต้องพูดบ่อยเว้ยถึงจะคล่องกูว่ามึงต้องเข้าสู่เรื่องรักกูแล้วอ่ะกูมีที่หนึ่งกูพาไปรับรองได้ผลแน่นอนจริงไหม No eyebrows. มึงรู้ป่ะกูเคยมาติวอังกฤษให้บุคคลแบบนี้เลยแล้ววิธีติวที่ง่ายที่สุดก็คือการที่มึงมานั่งท่าร้านเราบอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นมีคุณฟ้องร้านเหล้ากูว่าเป็นแผนที่ดีนะแต่ติดมึงเดียวอะ It's just one thing that got me tripping. ชุดเหี้ยนี่ใครเขาจะให้เข้าถ้ามึงบอกกูตั้งแต่แรกเนี่ยกูกลับบ้านเปลี่ยนชุดก็จบแล้ว Well, you're in a shopping area. Go buy some clothes. กูว่าไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะแถมมึงจะเวิร์กจริงดิอายุก็ไม่ถึงให้กูอยากตังค์เจ้าของร้านไม่ง่ายบอกว่าเชื่อกูดิแต่ไม่รู้ตามมานะexcuse me are there any seats available can I see your passport oh my gosh we forgot our passport at the hotel right me I know Seo come to me lah Okay. Foreigners. we came very far from South Korea we heard that this restaurant is the best yes it's the best please let us in please thank you so much This episode has so much padding. Cause what are we doing? Set up some stakes and some challenges. Set up, but can y'all get to know each other? Can we do something? Okay, let's see. All right. This place looks nice. Perth, get out my face. เอางี้ดีกว่าเรามาตั้งกฎกันห้ามใครพูดภาษาไทยใครหลุดโดนตี5 บาทได้ดิกูดิว no Thai I was lady your goal is to talk to foreigner and get that Instagram okay it's so hard but I will try Fighting. go ahead dude My dude. I'm a dude. He's a dude. She's a dude. Cause we're all dudes. Hey. Hey. What y'all know though? Oh my gosh. They need to do a Thai version of like Big Burger. Big Burger. Good Burger. nice to meet you sir can I Not you just walk up to folks and ask for their Instagram. hello yeah can I get you Instagram Oh, I have, but I cannot send you my Instagram because I have not married. Husband. อะไรวะ Can I get you Instagram? Yeah, sure. Yeah, why not? Yay. Yeah. Okay, cool. Yeah. Thank you so much. Yeah, you're welcome. Nice to meet you, Nice to meet you. sir. Yeah. What's your name? My name is Windmill. Ah, alright.
xin chào xin chào xin chào where you come from ฟิลิปปินส์บางปูแห่งโอ้ไหน yeah can I call my friend Yeah, sure. Yeah, where he is? who this is my friend his name is สายลมWin Oh, his name is really similar to yours. Windmill and Wind. By the way, nice to meet you. Twin Winds. Yeah, I'll order some beer for you guys. oh thank you so much Oh, look, it's the. Okay. All right. ของเด็ดย่านนี้มาแล้วครับเยี่ยอะไรเนี่ยเอ้ามันแดกได้เหรอวะทำไมมึงคิดว่าเป็นพ็อกด้วยนี่มึงแดกของข้างทางไม่ได้ต้องแดกสเต็กก็ไม่เป็นไรของอร่อยมึงกินเองได้นี่แดกได้ขับเหี้ยนะเอ้ามึงมียุงง่ายเหมือนกันเหรอกูก็ไม่เคยแดกเหมือนกันเอาไอ้สัตว์หอมเพื่อนแต่ว่าไปแม่งอร่อยนะจริงเหรออร่อยเลยเนี่ยเฮ้ยเอาสับแทงเลยเฮ้ยแต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะสับแทงทุกอย่างเลย Okay, yes. ทำไมกูถึงมาติวหนังสือวะ Are you, ในงาน I'm like, didn't you ask him about this already? Okay, let's. ทำไมมึงกินงั้นอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องยากจริงๆกูก็น่าจะไปติวนานแล้วกูก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่น Okay, yes. กูตกลงกับพ่อไว้ถ้ากูสอบมิดเทอมผ่านหมด Mm-hmm. พ่อกูจะซื้อบิ๊กไบค์ให้ Okay. ที่มึงตั้งใจมาติวนี่ก็เพราะว่าอยากได้บิ๊กไบค์มันไม่เชิงเนี่ย Oh. จริงๆกูแค่อยากให้เขายอมรับในตัวกูมากกว่า Oh, gotcha. ฮะเขาบอกกูไม่ต้องติวก็ได้ขอแค่กูไม่เหี้ยจนกูเรียนไม่จบเอ้ามันก็ดีออกไม่ใช่เหรอวะเหมือนว่าพ่อเขาก็เข้าใจมึงดีงานที่คิดว่าดีนะเว้ยที่พ่อไม่กดดันไม่คาดหวังอะไร Oh. แต่นั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับกูเขาไม่เคยคาดหวังอะไรจากตัวกูเลย I'm sure that's not what he means to do, the dad. He's probably had a hard upbringing and. ไม่มีเหี้ยอะไรดีสักอย่าง Huh. I think he and his dad need to talk about that because I don't think that makes. เพราะว่าอยากให้เขาคาดหวังในตัวมึงใช่ไหมก็คงงั้นมั้งกูว่ากูเมาแล้วกูเลอะเทอะแล้วว่ะคือล้างหน้าเอานะไหวไหมเนี่ย Okay. เ
hey Mark where you going I go into my room, have some drink. You should come. no sorry I have to go home Come on. Have a big room, soft bed. I'm sorry bye bye Hey, Asian boys, don't play so hard. I have money. I'm sorry Mark Come on, let's go to my room. Do some fun. Come on. no thanks what the fuck are you doing Oh, Perth. Perth. Fuck off. เฮ้ยทหารสัตว์เฮ้ย I'm not saying you shouldn't befriend white folks, but what was that? Oh, sure, to hide. Not you on the waist. Okay, they're gone. I guess I don't know that. I guess I don't. มึงทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยถ้ายืนหลบไม่ได้ปะผมเดี๋ยวก็ไม่เนียนอยู่วะ Oh gosh. เก็บเชี่ยเลยถูกมือตัวเองนะไป Well, kiss his thumb, so it doesn't count, guys. I'm glad you told us that. งั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนนะเฮ้ยกูสั่งแล้วเดี๋ยวกูมาใส่ไปส่งลองไปอะไรวะดึกแล้วมันประตูไม่ล็อกวะ Maybe that guy we saw earlier from the debt collector guy. You know what? Let me not, cause I'm going to expect something dramatic and serious, and it's going to be some goofy watch. It could be a surprise birthday or something. สุขสันต์วันเกิดกังหัน I was just playing. พุ่งมาได้ไงเนี่ย What do you mean? เร็ว I I was right though, right? พรุ่งนี้กูติดธุระด่วนพวกกูเลยวางแผน This is literally. แล้วใครจะไปคิดวะ This show's literally unserious. ตั้งแต่พวกมึงเนี่ยยังกลับไปเที่ยวข้าวสาร I'm kind of gagged that I figured this out. ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยคือ We had an English lesson. We went to the city to learn English. คือเรื่องมันยาวอ่ะกูเขียนเอา เอาหวานให้กังหันก่อนดีกว่า Oh my gosh, she got inches. แข่งแทนนี่กล้องฟิล์มรุ่นลิมิเต็ดกูสั่งจากอเมริกาเลยนะเว้ย That empty box. ถึงกูยังไม่ค่อยเล่นกล้องอะนะแต่กูขอบคุณมากเว้ย Okay. ส่วนของกูเสื้อลิเวอร์พูลเบอร์8ชุดแชมเปี้ยนยูฟ่า What nice friends. ส่วนของฉันเป็นรูปวาดที่วาดให้แก เฮ้ย You almost forget they were bullies, and she betrayed him. You forget that. โคตรสวยอะโหไอ้เชี่ยที่พวกกูให้เนี่ยขอบคุณแบบขอ I will say I like their color palette. That white, blue, and pink. นะไอ้สัสเขาลงมือทำขนาดนี้กูต้องชื่นชมหน่อยดิวะแล้วนี่ครูมึงอะให้ของขวัญมึงปะ He knows his birthday. พอดีกูไม่รู้ว่าวันนี้วันเกิดมึงก็เลยไม่เตรียมของขวัญมาให้ไม่เป็นไร
ก้างออกไปข้างนอกกับพ่อหน่อยครับพ่อ Okay. The bike he's supposed to earn for getting his good grades, he got it already. แต่นั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับผมเพราะไม่เคยคาดหวังอะไรกับตัวผมเลยแค่มึงทำหาอะไรก็ได้ผมไม่มีเหี้ยอะไรอยู่ก่อนนี่มันรุ่นที่มึงอยากได้นี่โคตรเท่อะเพื่อนแต่ในก้างบอกครับ พ่อจะให้มันตอนมาสอบแค่ผ่านใช่ไหมครับแหมใครจะยอมปล่อยให้ก้างรอนานล่ะ Yeah, he babies him, but พ่อเลือกรุ่นนี้มาให้ I'm sure he has a reason to be acting like this towards his son. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อะไรต่อนะ Happy birthday to you อ๋อ Happy birthday to you Shit, man, if you don't go somewhere, เอ้าโคตรดีวันเกิดมึง นี่ผมมีเช็คมาให้ด้วย you know, I guess he doesn't need a redemption arc. I guess this is supposed to be the redemption arc. Them just getting along with each other, อธิษฐานก่อน hanging out all day. เรื่องมากจังวะ I guess that's what all these scenes are for, to show that. And I guess you're supposed to feel bad for him, but like, it's hard to feel bad when his whole issue with his dad doesn't expect much from him, which there must be a reason for that. เย้ Because even though the dad broke the deal, พอดีว่า you still can get that midterm done and get them good grades and do better. แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูก็เลยหยิบกีตาร์มาเล่นด้วยเลย You know what I mean? Likeยิ่งเอาเค้กวันเกิดบ้านกูมาแฮปปี้ maybe I'm just being insensitive. I don't know. I don't feel like. กูก็เลยแถมด้วยการร้องเพลงให้ฟังด้วยไง But I guess the regular way is his dad expecting too much from him. He can't live up to the expectation, but he wants to prove himself. But now he runs himself into the ground. That's normal, or the most common trope. This is like something different. I've never seen this scenario play out. แล้วเรื่องพ่อมึงนี่เป็นไงบ้างวะ Oh, it's nice that he asked to know how he เข้า felt. ใจนะเว้ยแม่งโคตรช็อตฟิลเลยวะกูชินแล้วอะไม่ใช่สิ่งที่กูเจอมาตลอดตั้งแต่แม่กูตายไปเขาก็ทำแบบนี้ใส่กูต่อให้กูพยายามทำเหี้ยอะไรก็ตามสุดท้ายเขาบอกไม่ต้องพยายาม Okay, now that makes more sense. ก็คือเหตุผลที่ดีเว้ยว่าเขาไม่เคยคาดหวังเหี้ยอะไรกับกูเลยกูเหนื่อยแล้วว่ะกูไม่รู้จะติวเป็นเพื่อเหี้ยอะไรขอชี้สั่งจริงๆก่อนดิวะบิ๊กไบค์เหี้ยนี่พ่อมึงซื้อให้นะเว้ยไม่สิปล่อยเย็นๆก่อนดิวะตั้งสติก่อนกูบอกให้ปล่อยเย็นๆดิครับปล่อยสติก่อนดิวะบอกให้ปล่อยไงใจเย็นๆดิวะเฮ้ยมึงทำอีกเหี้ยอะไรเนี่ยมึงฟัง
Why? I don't. Y'all still barely know each other. Hey. พ่อเลือกรุ่นนี้มาให้ชอบไหมลูก แล้วนี่บ้านหนูอยู่ที่ไหนแล้วลูก ตรงไปอีก2 ไฟแดงข้างหน้าก็ถึงแล้วครับ โอเค จะน้าผ่านทางนั้นพอดี จะแวะส่งนะจ๊ะลงตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ เดี๋ยวที่เหลือผมเดินไปเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จ้า เดี๋ยวก่อนนายตากฝนเยอะอะจะเป็นหวัดเอานะ นายร่มเราไปใช้ก่อนก็ได้ เรามี2 อันนะนายเอาไปใช้เถอะ Okay. เอานี่ไปเผื่อไว้ เป็นร่มลายที่กูชอบมาก มันเคยมี2 อันนะกูจำไม่ได้ว่ากูให้ใครไปเพราะงั้นเก็บไว้ดีๆ ย่าจ้างสายผมกลับมาติวให้กันได้ไหมครับ สอบกลางภาคเนี้ยต้องผ่านให้หมดทุกวิชา ไม่อย่างนั้น ย่าคงต้องหาพี่ติวคนใหม่มาให้แล้วนะ Alright, guys, episode 3 of Dangerous Romance. What do we think? For me, I really dislike this episode. It just padded out with a bunch of nonsense. Like, from the consecutive tutoring sessions, which we don't know when the midterms are. We don't have any semblance of time, so we don't know how urgent it needs to be or how much tutoring he needs, like what his grades are like, you know what I mean? And even in the narrative, he has no real reason to try even to do anything. You know, he almost like decided to quit until homeboy's like, no, do it for me. Like, I don't understand why we had this is such filler. There was such nothing, and they barely got to know each other. We barely got to know them. Like, we already know he has money, he doesn't, he can't afford the food, and they kind of just kept going with that. And then, like I said, we don't know what the deal is with the school stuff, so it's hard to care about them doing the math or going to play this learn English game, and all the scenes that are around that didn't add much to nothing. And then the whole attack, was that were the people they hung out with portraying them and attacking them for us to get a fake out kiss? Is that the whole point of that? I guess you can argue that it's supposed to show them like they get along now, they're nice to each other, they're kikiing now. But I don't know. It just seems very shallow. A very shallow way of doing it. I wouldn't mind the same scenes happening, but we learned about each of the characters
during those moments. It's not that I have a issue with hanging out scenes. I just have an issue with hanging out scenes, and we don't learn anything that's really substantial about the characters or the world around them and what's going on with their lives. And maybe we can learn about how they became friends with their friend groups and you know, why he feel the need to bully people and bully his friends so hard. And like, you could just ask nicely for help. You can pay for tutoring if you need tutoring. You have to beat up someone and burn their tickets and, you know, make me lose my job and stuff. I don't understand. There's a good story here. They're just not telling it. And like, they're supposed to build this romantic tension, but they're not doing anything to make it make sense. They just longing looks and music playing, grabbing a hand. Like, I mean, I know I said before, it's standard boys love tropes, and that's how they do it. It seems, I feel like we got away from this. I guess we haven't. And this is set in high school, so I guess, I don't know. I really did not like this episode at all. Even Per's character, like, I'm trying to, like, he was so awful and did so many horrible things, and now that's like, it seemed like he didn't forget about it for a second, but then it was never brought up again. He didn't think about it later on, or it didn't. I guess you have to spread this stuff out, but then you could have storylines. Maybe those two antagonistic friends they got, maybe they can have some type of understanding, or are forced to do something to make them bond, so we can know them. And then there's so many things you could be doing, and it's like we have to make sure we have the two boys together and make it seem like we have romantic tension when there really shouldn't be, and doesn't make sense. But we're gonna play the music, have them touch and longing looks, because that's what the MO is. I'm so sorry, guys. I went on the whole rant. But maybe you probably will let me know how I'm wrong. I'm missing the nuances of this and how this is profound. But I hope you guys can understand my point of view. I guess that's the main thing. I just want you guys to understand my point of view. I'm not trying to hate on this just to hate on this. Or I'm not trying to hate on this because I don't like, you know, the goofy nature that the show keeps having in. It's just, we're watching the same show. We got this much substance out of the whole episode. I got some clarity on what his deal with his dad is, and they really hammer that home at the end. But even that is even, I don't even know why I should care about that. Like, I don't feel sorry for him. Ooh, boo-hoo. This boy can barely eat. Can't get a new computer. He done lost his job, y'all. Future jobs. Because it's... Okay, well, I am interested in seeing what happens next. Because I don't think I dislike this show as a whole based on these 3 episodes, but I don't like this episode at all. It served no purpose to me. It had nothing to... I didn't gain nothing from it, and I do feel like I wasted my time watching this, but I feel like it's going to get better. It has to. It has to. So, I will see y'all in episode 4. Sorry for the negativity. I just had to get that out. I'm going to try my best to be more... just go with the flow, because I need to. I'm gonna have to if I'm gonna get through this, because based on what I'm seeing now, I know I'm gonna be like this the whole series. I don't want to be that way. Let's switch it up. Let's be different. Let's just remain calm, cool, and collected, and have a good time. Let's have a good time reacting to it. Okay. All right.